Мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйыл куыст ӕмӕ ахуырады къабазы хъӕугӕ специалистты нымӕц. Ацы фарстатыл дзырдтой вице-премьер Азымты Иринӕйы кусӕг балцы рӕстӕг Мӕздӕджы районы. Ныхас кодтой фӕсивӕдон политикӕ ӕмӕ культурӕйыл. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Мӕздӕджы районы ис дыууын фараст скъолайы. Дыууын иуы уавӕр дзы сӕ хуыздӕртӕй нӕу. Ахӕм ныллӕг бӕрӕггӕнӕнтӕ районы нырма нӕ уыд. Азымты Иринӕ муниципалон сконды разамындӕн бабар кодта хъуыддагмӕ карздӕр цӕстӕнгасӕй ӕркӕсын, бӕстонӕй бакусын, цӕмӕй ахуырадон процесс ӕмбӕлгӕ ӕмвӕзадмӕ рахиза. Ног скъолаты арӕзтад хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн ӕмӕ ахуыргӕнӕндӕтты айсдзысты ахуыры дыккаг фӕлтӕр. Дӕс скъолайы байгом Точка роста центртӕ. Фидӕны аз ма дзы фӕзындзӕн ноджы фондз. Фылдӕр ргом аздахдзысты хими, биологи ӕмӕ физикӕмӕ. Ныртӕккӕ ахуырады къабазы риссагдӕр фарста у кадртӕ. Земский учитель программӕйы фӕлгӕты районы кусы ӕхсӕз ахуыргӕнӕджы. Азымты Иринӕ бабар кодта ӕргом раздахын, ахуыргӕнджытӕ фаг кӕй не сты, уыцы фарстамӕ. Моздок всегда был на уровень выше по образовательным своим результатам по сравнению со всеми муниципальными образованиями. А сейчас вот уже вот это все проседает, и, конечно, мы на это обращаем внимание, и вам обязательно нужно обратить на это внимание. Обязательно. Ӕмбырды ма ӕрдзырдтой фӕсивӕды политикӕйы райрӕзтыл, йӕ ӕххӕст кӕнынӕн рахай кодтой 100 милуан сомы. Азымты Иринӕ куыд бафиппайдта, афтӕмӕй скъоладзаутӕ ӕмӕ студенттӕ хъуамӕ зоной сӕ гӕнӕнты тыххӕй ӕмӕ сӕ пайда кӕной. Сӕрӕн фӕсивӕды разӕнгард кӕнын социалон-экономикон, ӕхсӕнадон-политикон ӕмӕ районы культурон царды архайынмӕ. Ӕрыгон адӕмы ахуыр кӕнын амалхъомад ӕмӕ экономикӕйы къабазы архайыныл. Фӕсивӕдон программӕ Мӕздӕджы районы куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уымӕй Азымты Иринӕ разыйӕ нӕ баззад. Вот та ситуация, которую мы сегодня и имеем по реализации программы развития экономической активности, она недопустима. Прошу обратить на это внимание. И если нужно стучать в дверь к молодому человеку и приглашать его на эту встречу, значит, нужно это делать. И объяснять, что это не просто встреча, где все поговорят, а потом разойдутся, и это ничем не закончится. А эта встреча организуется для того, чтобы определить, чем человек молодой хочет заниматься и как ему помочь в достижении его там цели. Кадртимӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ис социалон хъахъхъӕнынады управленийы дӕр. Нӕ фаг кӕнынц хайӕдты разамонджытӕ ӕмӕ специалисттӕ. Социалон органы куысты фӕдыл ӕппӕты фылдӕр хъӕстытӕ ӕрбацӕуынц Мӕздӕджы районы цӕрджытӕй. Уымӕн аххосаг у, кусджытӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый. Чи ис, уыцы специалисттӕ та фыдӕбон кӕнынц, цы ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр. Вице-премьер бабар кодта, цыбыр рӕстӕгмӕ ведомствойы куыст фӕткмӕ гӕсгӕ нысангонд куыд ӕрцӕуа, афтӕ. Азымты Иринӕмӕ ма фарстатӕ сӕвзӕрд мӕгуырдзинадимӕ тохы программӕйы фӕдыл. Районы ӕххуысцух цӕрджытимӕ бафыстой ӕрмӕст 55 контракты. Еще раз я вам говорю, что много работать и работать эффективно и результативно – это два разных понятия. И если коллеги Борис Федорович этого не понимают, тогда им, пожалуйста, это объясните. И надо работать не с главами, а сотрудники С комплексного центра должны стучать в дверь к населению и рассказывать им о тех программах, которые реализуются на территории республики. И каждый из нас должен понимать, какие задачи перед ним ставятся, и готов ли он эти задачи решать, и делать для себя определенные выводы. Ӕмбырды архайджытӕ ма се ргом аздӕхтой культурӕйы ӕмӕ спорты къабӕзтӕм. Павлодольская станицӕйы бындуронӕй сцалцӕг кодтой культурӕйы хӕдзар. Ацы аз сног кӕндзысты культурӕйы хӕдзӕрттӕ Сухотская, Троицкая ӕмӕ Хъызлары. Ивгъуыд аз ма районы сарӕзтой бирӕвӕрсыг спортивон фӕзтӕ Терская, Киевская ӕмӕ Веселая хъӕуты. Уазиты Зӕлинӕ, Дзапарты Георгий, Хъотайты Мария, Ирыстоны хабӕрттӕ.